Олоҕун үлэтин успуорка анаабыт Чурапчы Мындаҕайытыттан төрүттээх уустаах Виталий Михайлович Неустроев биир дойдулаахтара быйыл лоп курдук 85 сааһын үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээтилэр. Бэйэтин кэмин бас-көс ыччата, спортсмен бэрдэ, дьон-сэргэ ылынар, оройуонугар дьоһун суолу-ииһи хаалларбыт ирдэбиллээх салайааччы, сатабыллаах тэрийээччи. Учуутал аҕата Михаил Дмитриевич оҕо иитиитинэн дьарыктаммыт ийэтэ Мария Федоровна аҕыс оҕолоох Неустроевтар дьиэ кэргэн улахан уоллара Виталий сэрии иннинэ ас-таҥас кырыымчык ыар кэмигэр үлэни-хамнаһы этинэн-хаанынан толору билэн, үлэҕэ-хамнаска эппиэтинэстээх, бас-көс өйдөөх-санаалаах буолуулаахпыта, аатырбыт сылгыһыт, Сахабыт сирин бастакы социалистическай үлэ геройа Роман Иннокентьевич Константиновтааҕы кытта ыаллыы олорбута, сүбэтин-аматын, алгыһын ылбыта. Оройуоҥҥа даҕаны республикаҕа бастакынан герой буолбут Роман Иннокентьевич Константинов сылгыһыт биһиги киэн туттар баар-суох киһибит буолар. Ыаллыы олорбуппут кэнники сылларга кини туох да чорул оҕонньор этэ. Тоҕо алта сааһыгар сылдьан өлбүтэ онно ол хара хайа өлүөр дылы кини бындаҕай да баар хочоҕо илиитинэн оттуур буолар этэ. Уонна оттон мин кини республикаҕа даҕаны, оройуоҥҥа даҕаны депутаттыыр кэмигэр, Верховный Совет депутата этэ. Ол үлэлиир сылларыгар мен кини аттыгар сылдьыбыт киһибин. Уонна кини үтүөтүлэн мындааҕайлар туруорсубутун элбэҕи толорбут киһи буолар. Оройуон бөдөҥ салайааччылара, төлөннөөх тэрийээччилэр сабыдыаллара улахан этэ. Дьылыгыр үрдүк уҥуохтаах, сүүрэрин-көтөрүн сөбүлүүр, бэйэтин кыанар буолан, спорка оҕо саастарыттан сыстыбыта. Аан бастаан мен остуол тэлиэгэр сыстыбытым. Олоско үөрэнэ сылдьан. Тыынча 957 сыллаахха. Биэһэн аҕыс сыллаахха кулууп тутарга оройуоҥҥа бастакы бу теннискэ күрэхтэһии хамаандынай Бидилэн уонна хамаандалар да күрэхтэһии ыытыллыбыта. Баллайгы ракетка Өлүөшэ, Собакин Өлүөшкэ барыларын кайталаан первый ракетка чемпион буолбута. Иккис ракетка мен первая хамаанда киһитэ кыайаммын, атыттары кыайан оройуоҥҥа эмиэ чемпионнааммын иккис ракетка теннискэ бастакы чемпиоммун. Общественнай өйдөөх-санаалаах, успуордунан дьарыктанар эдэр киһи Виталий Неустроев 1965 сыллаахха Комсомол оройуоннаах кэмитиэтигэр иккис сэкирэтээринэн талыллыбыта. Оттон Улуу Октябрьскай социалистическай революция биэс сылыгар республика улахан хамсааһын буолбута. Бу эстафета по местам революционной боевой и трудовой славы диэн. Республикаҕа иккис буолан первой степеннээх дипломунан наҕараадалабыта. Хайыһар күрэхтэһиитигэр 6-8, 6-9, 7 сылларга барыларыгар урожай общество маҥнайгы миэстэҕэ тахсыбыт кубогынан наҕараадалабыппыт. Ити республиканскай күрэхтэһии урожай кэлиэр. 71 сыллаахха Манчаары оонньууларын үһүс үһүс оонньууларыгар первый миэстэни ылан кыһыл знамялар наҕараадалабыта. Көһөрүллэн дьэ кыһыл знамялар наҕараадалабыта. Волейболла дьарыктаныы биэлэ туох эрдэттэн ити туохха норуот волейбола буолар этэ. Площадкаҕа урут волейбол наһаа туох популярнай нууччалыы эттэххэ маассабай уонна тоол кэнники үөрэҕи бүтэрэн баран Чурапчыга үлэлиирбэр уонча сыл Чурапчы оройуонун волейболун сүүмэрдиир хамаандатыгар оонньоон урожай обществоҕа биһигэ биир бастакы кэккэ сылдьыбыт хамаанда буолабыт. Ол онно оонньообут биир хамаанда оонньообут Акадешка бырааттыы Акадешка Григорий Николаевич, Василий Николаевич, Собакин Алексей Алексеевич уонна соҕуруу үөрэммит Доҕордуров Слава, Акадешка Петя, Прокопьев Семен диэн Татьяна Борис диэн, Ефремов Иван Иванович диэн сорох кэмнэргэ кэлэн Хамаандаҕа киирэллэр оруйа чиэһин көмүскэһэллэр этэ. Акешка Баһылай тэрээһиниллэр куоракка бу Спартак, Динамо, Водник, Буревестник да хамаандалары кытта трудовые резервы диэн хамаандалары кытта киирэн эрийсэн нуучча уолаттары кытта оонньуур этибит. Онно иэл-тиэл оонньоһол ардыгар кыайтарар, ардыгар кыайар үөрүү даҕаны, хомолто даҕаны барыта баар буолар этэ. Үөрүү-көтүү. 1966 сыллаахха Саха эрэл норуоттар спартакиадатын күрэхтэһиитигэр биһигини группаҕа араарбакка эрэ промышленнай оройуоннар хамаандаларыгар аспыттарыгар онно дьэ күүстээх хамаандалар этэ оонньообут сороҕор кыаттарабыт кыһыйа-абарыы буолар этэ. Онно ситиһибит сэмэ соҕус этэ гынан баран үчүгэй кылаастаах спортсмены кытта оонньоон биһиги волейбол оонньуутун кистэлэлэрин билиигэ элбэҕи ыллахпыт дии. Виталий Михайлович идэтин хайысхатынан Хадаар, Сылаҥ, Чурапчы оскуолаларыгар дириэктэрдээбитэ. Комсомольскай үлэҕэ спорка кыайыы-хотуу аргыстаах оскуолалары сатабыллаахтык салайбыт Виталий Михайлович Неустроевка оройуон салалтата үөрэххэ халайыыны итэҕэйбитэ. Үөрэх, иитии үлэтин уопута, чуолаан үлэ сынньалаҥ лааҕырдарын үлэтэ, үөрэтии кабинетнай систиэмэтэ, оҕолору байыаннай-патриотическай иитии бастыҥ көрдөрүүлэрэ республика оскуолаларыгар тарҕаммыта, оскуолалар материальнай-техническэй базаларын бөҕөргөтүү ситиһиллибитэ. Виталий Неустроев комсомол эйгэтигэр 1967 сыллаахха спорка урожайы салайар 1968-71 сылларыгар уонна Россия солбуйааччы бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир 1983-87 сыллар эппиэттээх кэмнэригэр Чурапчы оройуона үс төгүл Саха СССР уонна партия Киин Кэмитиэтин итиэннэ Бүтүн Союзтааҕы профсоюзтар көһөрүллэ сылдьар кыһыл знамяларынан наҕараадаламмыта, салайааччы айымньылаах, таһаарыылаах үлэлэрин арылхай көстүүлэрэ. Чэгиэн-чэбдик туругун өрүүтүн тута сылдьар чөл олох аргыстаах Виталий Михайлович уонна тапталлаах кэргэнэ Мария Дмитриевна Неустроевтары оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин, аҕаларын, эһээлэрин үбүлүөйдээх 85 сааһынан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, кыайыылар арыаллаатыннар, дьол-соргу тосхойдун!